Evet sevgili Aliko Travel sevdaları, ölsem de kalsam da bu yükseklik pisliğine bulaşsam da ben yine dedim ki dışarı çıkacağım ve sevgili takipçilerime Atakama'yı göstereceğim abi. Evet şu an hemen zaten 2 adım abi. Merkez diye bir şey yok, her yer merkez. Bakalım ne var ne yok. Şuralarda tabi taş da yapmışlar ama genel itibariyle yol yok abi. Ha buranın herhalde mistik havasını korumak için bu şekilde yol yapmıyorlar. Benim anladığım bu. Otantikliğini bozmamak adına falan. Çok fazla bisiklet kiralama yerleri var. Tabii şehrin içinde, kasabanın içinde daha doğrusu pek gidilecek, görülecek bir yer yok ama herhalde birazcık uzaklara çıktı mı dağ bayır. Alkol satan yerler de var. Abi çok enteresan ya. 1,5-2 saat önce falan hava kararmaya yaklaşırken buralar var ya deli gibiydi yani. Bizim Çeşme Alaçatı gibiydi. Şu an pek insan yok gibi arkadan. Belki ilerleyince birazdan insanlar başlıyor olabilir. Yavaş yavaş da tek tük gelmeye başladı insanlar. Abi şöyle. Hola. Bu traditional geleneksel pançolar. Burada şapkalar falan da var. Abi bu şapkalardan kesinlikle öneriyorum. Çünkü gündüz çok sıcak ve rüzgarlı oluyor. Benim yok. Ya normal şapkam var da bu şekilde bir şapkam yok. Normal sanmış ama. ¿Cuánto es? ¿Cuánto sale? 6.000 amigo. 6.000. ¿Cinco? ¿5.000? ¿Eh? No. ¿Quiere llevar con efectivo o tarjeta? Efectivo. Ya, me voy a dar 5. 5, ok. Después. Ya. Ok. Şöyle hediyelik eşyalar falan da var. ¿Tienes coca? Sí, ahí sí lo tengo, mira. Es? No, aquí yo no sé. A 4 monedas. Es coca? No, es conmigo. Ok. ¿Cuál preparando? ¿Quieres con- mascarlo o preparar el matecito? Con agua caliente. Agua caliente, agua hervida, le pones unos 3-4 tecito. Sí, más tecito. ¿Cuántos minutos? Depende. Puedes ponerle 5, 10. 5 minutos, ni 5 Ok. minutos, 3 minutos. ¿Y puedo comer? Sí, mascarlo. Después Mascarlo, ok. Sí, hay Ok. que mascarlo. Ok, gracias. ¿1,000 pesos? Sí, 1.000 pesos está ahí. Arkadaşlar bu şu şekilde 1,000 pesos. ¿Cuánto coca comer? 1, 2, Todito, si quieres, si no la mitad. Tres. Depende, 3, 4 hojas. 3, 4. Depende tuyo ya. Ok. Si quieres más faltas, sí. Ok. Gracias, buenas noches. Okay. Hava aldık, artık geç ineceğiz, çayını yapacağız. Bilmiyorum hangisi fayda gösterecek, deneyeceğiz. Şurada çok otantik bir restoran var. Direkt alıyorum abi vallahi, hiç yani şey yok ha. Sen kimsin? Bu nedir? Deli gibi bir ortam var burada. Pek eğlenmiyor gibi insanlar ama mal gibi girdim çıkıyorum şu an ya. Herkes de mal gibi bakıyor ya. Ama bayağı güzel bir yermiş. Şöyle kendime geldim bu arada ya. Abi dışarıdan işte hiç yani belli olmuyor nasıl bir yer oldu. Yani o mor ışık olmasa var ya hiç girmezdim bile. Şöyle burada yine o ajanslardan Uyanık. Şurada çok güzel bir dondurmacı var. Buraya da direkt dalıyorum, içerisi acayip sıcak yalnız bu şeylerden. Hola. ¿Cuánto es un chop cuánto es? Helado? Ah, simple is uno? Okay. Abi şu simple dedikleri bir topmuş 2500, double 2, travel 3'lü zaten. Bayağı da pahalı gibi ya, 2500. Dur bakayım pahalı mı? Yo, şimdi şeyde bir yanında da aşağı yukarı aynı.
Fiyatlar bu şekilde. Dondurmalar büyük ihtimalle hazır dondurmalar. Ama yine de hararet yaparsa var yani. Yok değil. Hani alamasaydınız da raflar dolu yani o hesap. Ben bayağı beğendim ya. Gündüz tabi abi geldiğim gibi çok fazla gezme fırsatım olmadı. Zaten şu anda zorla geziyorum. Çok canlı ya. Çok canlı yani koskoca Şile'de ben bu kadar canlı bir yer görmedim abi. Ve burası bir kasaba yani 4000-4500 kişinin yaşadığı bir kasaba. Tabi geneli turistlerle bu sayı belki 7000'lere falan çıkıyordur. Abi bir kasaba yani sonuçta düşünebiliyor musun? Yani Santiago'ya, Viña del Mar, Valparaíso'ya gittim. Yani pek bir şey yoktu yani abi oralarda yani başkenti falan olmasına rağmen. Burası harbiden çok iyiymiş ya. Yani burada eğer buraya benim gibi akşama doğru geliyorsanız bir gece yetmez abi. Geldiğiniz zaman zaten yorgunluktan yatıp uyuyorsun. Dolayısıyla bir gün daha ekstra bir gün daha burada kalınabilir. Tabi illa Bolivya Uyune turuna katılmak zorunda değilsiniz bence. Tek ama çölüne de katılabiliyorsunuz. Şart değil yani Bolivya'ya geçmek. Burada da çok güzel vakit geçirilebilir gerçekten. Çok otantik bir kasaba gerçekten çok iyi ya filmlerden çıkmış gibi. Zaten dediğim gibi bisiklet olayı da var. Dondurmacı her yerde. 10 numara ya. Burası sanırım bitti. Başka bir şey yok. Buradan devam edelim. Kokayı aldık. Tadına bakmadık. Şöyle inceden bir deneyim yani. Hostele gitmeye gerek yok. Şöyle valla 2 tane 3 tane bilmiyorum abi. Kırık. Çünkü kaç tane geldiyse artık. Kuru yalnız bu ya. Ağzıma attım. Çiğniyorum şu an. Direkt ıslandı zaten. Sakız gibi oldu. Direkt attığınız gibi ağzınıza. Valla şu an sıktım. Arkada bekletiyorum. Sıkıp suyunu yavaş yavaş alacağız herhalde oradan. Tadı var ya neye benziyor biliyor musunuz? Kabak çekirdeği olur ya, kavrulmuş kabak çekirdeğinin böyle acısı çıkar. Ağzınız yani onun bir tık daha hafifi. Ama tat mat o kavrukluk aynı abi. Aynen kesinlikle o yani. Yani eğer bu koka yaprağıysa kesinlikle o. Değilse bilmiyorum. Çok iyi ya. Abi Şili insan az ya. Yani şey olarak turist olarak da burada esnaf olarak da genelde ben Bolivyalı insanları görüyorum. Esnaflar Bolivyalı. Tabii Şili'de vardır muhakkak. Benim şu an ilk gözlemlerim bu. Turistlerin genelde Avrupalı gibi ya. Brezilya'dan var. Brezilyalılar zaten gezmeyi çok seviyor. Bayağı canlıymış ya. Demek ki benim ilk çıktığım yer hostele yakın olan yer. De bir numara yokmuş. Ana cadde burası. Buranın adı sanı yok ha. Belki vardır ama bilmiyorum. Zaten küçük bir kasaba direkt 2 adım atınca buraya çıkıyorsunuz. Yalancı abla. Çok kalabalık ya. Şu an saat 9.30-10 gibi falan. Bayağı da güvenli bu arada arkadaşlar. Eğer büyük şehirler gibi falan değil yani. Normalde bu saatlerde Santiago'nun çoğu caddesini yürümeniz mümkün değil. Ama burası bayağı iyi. Zaten şöyle polisler de var. Carabinero diyorlar bu arada polislere. Abi çiğne mi ne dedi kadın da yok oldu resmen bu. Koka yaprağı ağzıma çok az bir şey kaldı ya. Bu arada çok hızlı hareketler yapmamanız da gerekiyormuş arkadaşlar. Öyle atlamalar, zıplamalar, çatlamaları pek önermiyorlar. Buradan tabi Uyune'ye gidecekler için daha yükseğe çıkacaksınız çünkü Uyune'ye gittiğiniz zaman yaklaşık 4000 metrelere çıkıyorsunuz. Amigo, mira. Gracias amigo. Çiçek satıyor ya. Lan İstanbul çocuğu sizden çiçek alır mı ya? Böyle abi.
Ne diyordum? Abi böyle atlama zıplamalar pek olmamalıymış. Fena olursunuz diyorlar. Yavaş hareket etmenizi öneriyor insanlar. Ben de tabii birazcık heyecanlıyım. Bilmiyorum nasıl olacak. Abi şurada San Pedro Atacama'nın kilisesi var. Zaten San Pedro dediğimiz kişi Aziz Pedro. Yani Katolik kilisesinde önemli bir kişi kendisi. Çok fazla hakkında bilgim yok. Araştırmadım da. Zaten araştırdığım zaman da pek bir kıymeti olmuyor arkadaşlar. Hiçbiriniz dinlemiyorsunuz. Neyse bu hocamız San Pedro için buraya bir kilise yapılmış. Bu da görülmesi gereken yerlerden ama akşam olduğu için sadece şu an dışarıdan gösterebiliyorum. Şöyle şurada giriş saatlerini de gösteriyor. Arkadaşlar tabii şu an kameradan pek belli olmasa da şu gördüğümüz büyük ışığın geldiği şey Yıldızil Ay. Ben şu an kendi gözlerimle var ya mükemmel bir şekilde görüyorum. Kameradan tabii böyle küçük bir şey gibi gözükebilir. Şu üzerindeki değil de şu arkadaşlar. Çok iyi gözüküyor ve aşırı parlak şu an ya. Bu arada buradan Oğlak dönencesi geçiyor arkadaşlar. Çok yakın bir yani birkaç kilometre ileriden veya güney kısmından Oğlak dönencesi geçiyor. Oğlak dönencesi de biliyorsunuz 21 Aralık'a denk geldiği zaman en dik açıyla güneş ışınlarının geldiği bölge olmuş oluyor. Brezilya, Arjantin, Ekvator'dan da geçiyor. Aynı zamanda şu an bulunduğumuz bölgeye çok yakın olan bir yerden de Oğlak dönencesi geçiyor, bulunuyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Astronomiyle ilgili çok fazla bir bilgim yok fakat bu ayın bu kadar parlak ve büyük olmasının Oğlak dönencesiyle bir ilgisi de olabilir bu arada. Mükemmel gözüküyor ya. Şurada ağaçların arasında sonradan fark ettim yani. Çok romantik duruyor. Abi şöyle şurada tarihi çarşı gibi bir yer var. Han gibi. Şöyle bir sürü zamazingo satıyorlar. Pançolar, şapkalar vesaire. Abi şapkalar hoşuma gitti ama hangisini alsam karar veremedim. Bu tip şapkalar da var ama zaten benim şapkam bunlardan. Şöyle var. Bunlar da abi çok kötü duruyor ya. Emekli şapkası gibi, yaşlı şapkası gibi. Şu tip şunlar biraz hoşuma gitti gibi ama bunlar güneşi keser mi acaba bilmiyorum. Bolivya şapkasına benziyor bunlar. Peru, Bolivya falan. Tam karar veremedim hangisini alacağım bak. Alabildiğine ponço abi. Bu arada burada ponço deniyor bunlara. Çok tatlı ya. Kazaklar, şapkalar, ponçolar. Abi çok kötü ya. Şuna bak abi ben bunu takmam ya. Yani 2 gün taktıktan sonra atarım büyük ihtimalle. Şunlar hadi biraz daha iyi gibi falan da. Bilemedim ya. Hepsi aynı birbirine benziyor. Bu arada şapkaların fiyatlı şapka dedik o kadar. Şunlar 6.000. Şunlar 5.000. 5-6 bin gidiyor yani. Eğer keşfedecekseniz 1000-1500 peso falan düşüyorlar. İşte pesosu düşüyorlar. Bu arada öyle turist miken bir yer değil arkadaşlar burası. Yani benim az da olsa bir İspanyolcam var tabi. Arkadaşlarla İspanyolca konuşuyorum ama konuşamazsınız da bence çok sıkıntı olmaz. Zaten fiyatları falan üzerinde yazıyor. Çok da pahalı bir yer değil ya. Turistik ama turist canlısı da bir yer arkadaşlar ya. Ben gerçekten çok beğendim burayı. Ya bu da önemli bir şey. Giriyorsun, pazarlık yapabiliyorsun. İnsanlar güler yüzlü. Güzel yani. Bu arada burada çok güzel şu şekilde sıcak yün çoraplardan var. Abi Decathlon'da falan bunlara 5-6 bin peso bayılacağınıza burada abi 3 bin pesoymuş. Sıcacık bunlardan alın. Zaten pazarlıkta falan bunu 2-2500'e de alırsınız. Hem daha tatlı hem de bir şey olur yani. Bakar mısınız çok tatlı ya çoraplar. Bu çorap diyorum ama bunlar yani bunlar eline de geçiriyor olabilir ya bunu. Burası delik. Şu çorap, bunlar fabrikasyon da bunlar daha güzel gözüküyor. Vallahi hiç gerek yok marketlerden, Decathlon'lardan. Yok bilmem ne termal çorapmış bilmem ne. Abi şurada çok güzel bir restoran. Kafe bar gibi bir yer var ya. Aşırı tatlı. Bayağı da büyük.
Işıklar falan bayağı güzele benziyor. Canlı müzik de var. Pueden seguir en Instagram, somos parranderos.spa, así que ahí tenemos toda la información donde estaremos. Muchas gracias a toda la gente. Nos veremos, ya siguen música en vivo con Oscar Casaday. Gracias. Sadece Atakama'ya gelen insanlar da var. Burada birkaç gün kalıp konaklıyorlar. Buralarda takılıyorlar. Fazla uzağa gitmiyorlar. Burada takılmak da iyi bir opsiyon aslında. Bu arada şapka almamaya karar verdim. Çünkü abi Uyunu'ya gideceğim. Keş paramı da harcamak istemiyorum. Çünkü şapka alacağım. Bileklikler var. Bileklik alıyorum. Çok tatlı böyle geleneksel çoraplar, pantolonlar falan var. Aldıkça insanın alası geliyor. Para harcamaya başlarsam şimdi anında bitiririm. Gerek yok. Yani yolda beni neyin karşılayacağını da bilmiyorum. Bu arada dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama bu kasabada kesinlikle kablo falan yok. Elektrik kabloları, internet kabloları, telefon falan. Şöyle göstereyim. Tertemiz. Pizzacılar da var. Pizza kokuları da geliyor. Şu benim hostelin bulunduğu sokakta. Şu an turu bitirdim abi. Hostele doğru gidiyorum. Yaprakları çiğnedim. Aşağı yukarı bir 10 dakika içinde zaten çözüldü ağzımda. Kalanlara tükürdüm attım. Valla iyi geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ya. Çok böyle bir %5-10 gibi kırdı sanki beni. Ama bilmiyorum ya. Belki daha sonra etkisini görebilirim. Gayet güzel ya, ışıklandırmalar, bilmem neler, güvenlik, turistik. Bu arada arkadaşlar fiyatlar falan da az önce dedim uygun. Çoğu yerde, yani çoğu değil, her yerde aynı fiyatlar ya. Şey açısından tabi. Böyle şapka mapka, delik eşya alacaksanız fiyatlar tüm yerlerde aynı. Restoranları bilmiyorum, dışarıda yemek yemedim. Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Bakkallar, çakkallar, dondurmacılar fiyatları fena değil yani, hani Viña del Mar, Valparaíso, Santiago gibi falan, belki onlardan bile daha uygun. Bu şekilde yani. Kısa bir San Pedro de Atacama kasabasında turumuzun ardından tekrar hostele geldim. Bu yorgunlukla vallahi 1 saat 1,5 saat falan yürüdüm. Koku aldım. Plasov etkisi de olabilir. Şu an kendimi iyi hissediyorum ama bilmiyorum. Bir duş almayı düşünüyorum. Zaten oda boş. Bana kaldı her yer. Bir duş alıp yatarım. Sabahta saat 7'de falan kalkacağım. Çünkü 7.30-8 gibi olacaklar. Çok yorgunum. Abi unuttuğum birkaç bir şey olabilir. Buraya gelmeden önce çok fazla hazırlanmadım açıkçası. Durum bu şekilde. Ben çok beğendim. Eğer Şili'ye geliyorsanız, ben kolay kolay her şeyi, her yeri beğenmem, biliyorsunuzdur videolarımdan da. Ben San Pedro de Atacama'yı çok beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi tekrarlıyorum, illa buraya geldiyseniz Bolivya, Uyunu'ya geçmenize gerek yok. Salar de Uyunu'ya. Burada Atacama'nın şehir kasabanın merkezine takılabilirsiniz. Atacama Desert'ta, çölünde turları katılabilirsiniz. 1-2 gün, bir gece bence kesmez. 2 gece 3 gün buralarda takılmanızı ben öneriyorum arkadaşlar. Fiyatlar normal Şili fiyatları. Turistik diye öyle çok aşırı kazıklanma diye bir olay yok. Bence yanınıza gelmeden, bu özellikle bu bölgeye çok fazla hiç banka falan yok. Biraz yanınızda cash, dolar, Amerikan doları ve Şili pesosu bulundurursanız daha rahat edersiniz pazarlık yaparken, yemek yerken veya hediyelik eşya bir şeyler alırken arkadaşlar. Çünkü çoğu yer banka transferi falan kabul etmiyor. Yani bir 100 dolar, bir 50-60 bin Şili pesosu ekstra bulundursanız iyi olur. Çünkü yani otobüse binersiniz, taksi olabilir. Çünkü çölün ortası abi, ne olacağı belli olmaz, anlatabiliyor muyum? Yani otostopla, çadırla falan da takılınabilir ama bir miktar cash para yanınızda bulundursanız gerçekten iyi olur. Çok fazla konuşmamam gerekiyordu. Kalbim bayağı hızlı atıyor, ağzım kuruyor. Bu şeyin etkileri, yükseklik hastalığının herhalde. Tedirgin değilim. Her yerde bu söylenen bir şey. Öyle buraya geldiğinizde de çok fazla tedirgin olmanıza, korkmanıza gerek yok. Yani öyle korkulacak bir şey de yok. 1-2 gün içinde alışacağımı düşünüyorum. Zaten buralardayım. Onun dışında yarın sabah görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bu arada şu yaptığım aptallığı size hemen
göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada 1, 2, 3 tane vana var ya. Benim beynim şu vanayı nedense görmedi abi. Şunları açmaya çalışıyorum. Bakın abi şunları açmaya çalışıyorum. Şunlarla oynuyorum ya. Su gelmiyor. Şöyle aşağıya baktım. Şu vanalarla oynadım bilmem ne. Sonra açmak aklıma geldi. Bir kadar saçma oldu değil mi? Beynimiz arada böyle oyunlar oynar arkadaşlar. Bu arada bomboş odada duş almak gibisi de yokmuş ya. Burada var ya 6 kişi olsaydık yani giyinme, soyunma sırası duş falan sıkıntı olurdu ya. Yalnız duştan sonra bayağı iyi oldum. Belki koku yaprakları da etkisini göstermiş olabilir bilmiyorum ama bence duşun çok büyük etkisi oldu. 15-20 dakika duşta kaldım abi. Hava zaten iyi. Ilık duş çok iyi geldi. Çok iyiyim şu an. Tam uykuluk oldum ama şu yan taraftaki bardan hala damcık sesleri geliyor. Umarım beni rahatsız etmez akşam. Neyse yarın görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi öğlenler, iyi akşamlar. Bay bay. Şu an saat 12. Neredeyse 10.30'dan beri yataktayım. Dön dolaş uyuyamıyorum. Büyük ihtimalle şu an size ses gelmiyor ama yan taraftaki mekan hala devam ediyor ve reggaeton'a geçti arkadaşlar. Uyuyamıyorum abi 1,5 saattir ya. Allah'tan var ya şu 6 kişilik oda boş. Burası full olsaydı bilmiyorum yani gürültü nasıl yapacaktım. Abi yani şey vardı, canlı müzik vardı, o bitti. Şu an banttan çalmaya devam ediyor. Neyse. İyi akşamlar.